Angisho ukuthi ningalali izihlobo zami ezithandekayo. Ngikhuluma nani makhosikazi amahle. Ukuthi kumele wazi ukuthi ebusuku kulapho isitha sikuhlasela khona. Sihlasela khona izingane zakho zilele. Sihlasele khona umndeni wakho nonke lilele obukabhuka. Sona sibhizi siyasebenza isitha. Ngoba isitha sicabanga ukuthi wena ulele ubukabhuka. Vuka ebusuku sihlobo sami esithandekayo. Thandazela ingane zakho. Thandazela umndeni wakho. Thandazela umshado wakho. Thandazele amasango akho. Thandazela iminyango yakho namafasitela akho. Thandaze ukuthi isitha ngayini esiyiplanayo kuyenza. uThixo abone ukuthi now ubhizi and you'll do the rest. Yiyo leyo ndlela yokusinqoba isitha. Kodwa uma wena ulele obukabhuka, sona sibhizi siqeda ngawe, yazi ukuthi kuzokuhlupha lokho sihlobo sami esithandekayo. Ngoba abantu banalento yokuthi uma ungumuntu okholelwa kuThixo uyisiphukuphuku, awazi ukuthi kunabo abanye abathi nabo bakholelwa kuThixo, kunapho izitha zakho zikhona. Njengoba washo Msindisi wethu wathi kayisibo bonke abathi Nkosi Nkosi abazawunuka umbuso wezulu. Wayekwazi ukuthi ukhuluma ngani. uSatani ufanana nje nabantu balomhlaba uma behlela istrategy yabo yempi. Bayahamba bayotshala phakathi esitheni omunye wabo, even abanye babe baningi phakathi esitheni, ukuze labo baqukule zonke izindaba namaplani aleso sitha sabo. Iyo leyo ndlela banqoba ngayo. Umangala ukuthi isitha sakho sazi ngani zonke izinto zakho kanti sitshelwa ngulo muntu omfake ekhwapheni lakho. Qaphela ngazo zonke izikhathi ukuthi lo muntu osekhwapheni lakho nguyena otshela izitha zakho zonke izinto namaplani zakho. Akekho omunye. Akunamagic kulokho. Bayamtshala empilweni yakho umuntu ukuthi bakubhilize ngayo loyo muntu omgogosayo wena. Uma izinto zakho zibheda ngendlela eyisimangaliso, ngicela ukuthi wenze i-restructuring empilweni yakho. Akuhlele kahle abangani bakho. Nabantu bomndeni ubahlele kahle ukuthi ngubani omsondeze eduze nawe. Reshuffle. Lo basaduze nawe umsemuva, lo abongela ndaba naye umlethe umbise phambili. Uzobona zizojika izinto empilweni yakho. Ungabi isiphukuphuku. Ngiyakwazisa konke lokho mahhala. Ingilile impilo bangilile abantu. Ngimfundile umuntu mina. Akekho noyedwa umuntu owangigila ebengingamthandi. Ngigilwe yilabo ebengibathanda. Akuzange kuze umuntu engingamazi nje azongila. Ngabantu ebengibathanda, ngabantu ebengidla labo, ngabantu ebengicokola nabo ngibatshela zonke inhlupho zami. Yibo labo abangigilile. Ngakho-ke, I'm talking from a good place. Ngakho-ke, ungamamela mawufuna. Ungafaka ebhimu mawufuna. The choice is yours. Kodwa onendlebe uzwile. Ngiyabonga.